Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana, tipyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan a Diyosi, nga iti agdama kat adda ijay Dubai. Ngamsakbay na, intay man pa iba sa dagitoy akablaaw. Shout out kada siglat ti amyanan, Grace Agtina, Liza May Mateo, Eunice Wayasen, Julie, Raquel, Maricar, Marina Gabuya, kan Nati Agustin. Makablaawan pa da J. Lord Aclin, Krisha Labasay, kan Crishel Ann Lacasandile, From Gwen, iti Parina, Kalanasan, Apayaw. Hildo Sugitan, anak ko Adame, Sheila, kan Leslie, from Juliet Sugitan. Lamberto Pasion Jr., Leslie May, Anaya Faith, kan Noli Andes Jr., Divilla Carmen Ramon Isabela, from Linda Pasion. Rapakon, Alejo Family, Tisicho Punta, Kabitaogan, Santa Catalina, Ilocos Sur. Mundo, Taberna, kan Alejo Family, Titangadan, San Quintin, Abra, from Leyniki Alejo. Shout out kada Lorilyn Cruz, Maribel Bowat, Diane K. Rolyoda, Eliza Jacob, ken Lia. Kabagis ko ni Eileen Agra ti Italia, from Febelin Batacan, Aguda. Shout out kada Admirasol Rolyoda, Eva Justo, Cristel Telan,
Irene Adsuara ken Jasmine Rivera. Castro family ti Pindangan 2nd Kamiling Tarlac from Jocelyn Castro ti Hong Kong. Mauricio ken Hacuben family ti Santa Luciana Kawayan Isabela from Josephine ti Dubai. Paulino family ti Paddad Alicia Isabela ken Ferrer family ti Kapu Ilagan Isabela from Marisa Paulino ti Hong Kong. Shout out kada Ana Selwan Dagan, Ana Delphine, Leonora Bautista, Belinda Ramos ken Christian Osias. Amin at taga-Purok Ragsak, Crispina Banna, Ilocos Norte, ken Kabagyak di Tatugigaraw, ti Amado ken Agpaet family from Raquel Amado Umayas. Shout out kada Virgilio Salem, Imelda Velasquez, Imaya Anudon, Arlene Palentino, ken Joan Buyakaw. Concepcion ken Asitura family from Angelo Asitura Concepcion. Happy birthday kani Jerry Swin Dagdag. Shout out kada Jerwin Dagdag ken Jenky Dagdag. William Bolosan Sr. ti Bulbulala, Balawan, La Union. Shout out kada Angel Jane, Yara Asiana Manangan ken Roru. Bakat ko ani Millet, kastamat ni Saod kan Rosario family ti Kintong San Carlos City, Pangasinan, kan Nati Marquez ti Bugkol, Kapulaan, Villasis, Pangasinan, from Balong ti Jeddah, Kingdom of Saudi Arabia. Leti Rivera, Seth Adarna, Josie Barcel, Gutierrez family ti Prado, Umingan, Pangasinan from Oliver Gutierrez. Reynaldo Jose ti Barangay Subol, Pangasinan from Josephine Jose. Kan shout out pa iti Matusalem family, the Jeneline, Kimberly, Lady Len, John Rick Prince, Kian kan Princess Athena de la Cruz from Nelia ti Dubai. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Josie. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas. Sapay kumata kanayon kayo anakaradkad, tapno kanayon mat nga adda maipatangatang apadas ti biag nga ingkam padpadaanan iti inaldaw. Ilingad na klaangan manang itinagan a Josie nga iti agdama ket adda ditoy Dubai. Adan asawa kan anak ko, ket isuda ti kadwak ditoy, taagtrab-trabaho mat ditoy ti asawa manang. Manipod kinabalasang ko, siyak tinang tultulong kadananang ken kadagiti kakabsat ko. Iso nga idi nakaabrodak, ad-addan asyaklatan tinamnamaan da, nga uray addan pamilyak. Iso nga uray pagsarsardengan nakidipay nga agtrabaho ti asawak, jak maaramid, gaputa siyak ket nga rod ti mangsupsuporta iti pamilyak dita Pilipinas. Tapno na sayod ti amin, rugyak man nga rod manang, ti agsalaysay. Nick, maladawak nga agawid inton malama ag-overtime ma. Agsasaro ti pa nag-overtime mo ita alawas Di ka din mabambannog, Josie. Okay laan. Amo matadanda ni akmanan agipatulod iti kwartada iti Pilipinas. Agbayad pa'y kano ti tuition na ni Boyet. Ay, saan ka matapaw-pawilan nga agipatulod? Ngam kita amot ta salun at mo Ang mga nagsakit ka mo titikas tangar aramidem. Saan? Kabaalak na ito Agyamanak na rod taman nakaawat ka. Diyak pa'y makatultulong kan iti paggastusan diti balay. Tadanda ni maipatulod ko pat amin ang amasusweldo kadakwada. Maawatan ka, tasi kagat nga rutinam na mainda. Ngam dagiti kumamot adan asawa na akakabsat mo. Agsalukag na kumamot Tay maminsan na matulungam ida, hustumot kuman. Saan mo matapid-pilutan ti kwarta dito'y Dubai? Ay, Japan amo. Ipagarup na siguro ang nalakalaang ti agkakwarta dito'y. Di da mo apagrigrigatan mo't amin asente mo ang mabirbirukan. Ipakaawat mo mo't ngamin day takadakwada Sana tunggal adda dumawat kan kakat itad kamot nga itad. Arig na patayon pa yun tibagim kapo iti katatrabahong. Bayam, takabaulak pa'y mo't nga ipaay dagiti kidkid dawan da. Mala, adakin ka day ta Josie. Di kamot kaya tatob ngaran, tamangan no ko na nga imutak ida.
Basta nadam ti bagim. Day talaan tikid-kid daw kan ka, Josie. Apay nga tadi pa'y nagpawit ni Jose. Apay aya maganatan ka. Adaman siguron pampanunuta mapaggastusan anya. Hagpagatang ako maiti washing machine. Haha, Makabandog ti laba-laba. kunakon ka. Kun masya na kanilita manugang ta. Kanayon nga ado ti lablabaan na kausda. Nanamnam ay mutlaang ano ada washing machine tayaw. Ay na, nagadulakat adaw daw atamun aya. Di ka lamasyan mat kan ni Jose. Sigurado ang mabambanog mat day jay nga agtrab-trabaho tapno adala maipawit na kadatayaw. Ay kat bayam para kada tayo ti sweldo na. Na, Adamat ti asawa na nga gastos iti para kadakwada. unangam nakababainan. Pamilyadon di anak ta. Sana kas idibalasang pa'y amabalin mula takid dawan tanyaman akayat mo adawatan. Anya ko mati nagdumaan na. Di nakarkaro ang maitad na itati daw dawatak tadan iji abroad. Ay, makaamo ka. Ngam no siya, mababae na kaun. Nang runa iti manugang ta. Naimbaglaan na tanasingpot ninay. Ay, rumbaglaan nga. Amo na mo tasakbay nga inasawa na ni Jose kat suportaran na tayo na pamilya na. Hello, Nanang. Kumusta kayon? Ay, kastoy lang ta Agur-uray iti pawit mo akwarta, bay. Abay, adi ka pa'y nagpawit. Kay patpatulod ko, Nanang. Isungarod nga imawagak, ta ibagak nga ingkayton alaan. Namanga nun nalipatam di pag-tuition di adem. Saan ang maka-examen no saan ang makabayad? Karamanan itinay patulod ko ti tuition na, Nanang. Di kayag danag. Ay, unak namin no, di ka pa'y nakaipawit, ta panayunak ko ma. Apay, Nanang, ada ka di pa'y sabali akasapulan nyo? Ang paipawitak ko ma, iti paggatang iti washing machine. Masyanak namin kaniipag mo, akanayon nga ano ti lablabaan na. Sapay iraman na ti kawas mi alabaan no daduma. Ha? Ay, kasta ka din, Nanang. Ang damat trabaho ni Manong. Kabala naman siguro ti gumata ang Nanang. Tiyak nga ron di manugaw, ta iso pa yung maikisay iti para gastos da. Iso nga imbagak asyak laang ng ti gumatang na dumawatakkan ka iti paggatang kaw. Diyak pa yung maipasigurado no ada maitad ko, Nanang. Inununak namin ti tuition ni Boyet, ganti allowance yo. Ay di oray dun sumarunod to na bulan. Basta orayak ti paggatang kaw. Ibagak tulatan, Nanang, na adda. Ngam no ita, talaga nga awan pa'y maitad ko. Apay akas la sana may pintatarupam, kalpasan na nakasaritan ni Nanang iti cellphone. Kunak no nakaangas akon, ta nakaipatulod ako iti allowance da, nang ro na ti pag-tuition ni Boyet. Ngam saan pa'y matgayang. Apay aya. Kasano, itay nawagak ni Nanang. Agpanpanayon iti paggatang na kano iti washing machine. Ni, ananunda ko mati washing machine, kat ni tatang lang matkanti kawus na ti ilablaban ni Nanang. Masyan kano kaniipag ko, takanayon kano nga ado ti lablabaan na. Ha? Isa amay mayat kano no da washing machine nga aramaton da. Anya? Ni, kat nadamot trabaho ni Bayaw, sana ya? Gumatang da kumakano nga rod, nga madimot ni Nanang.
Iso kanulatan ti gumatang, ta dumawat kanya kiti paggatang na. Anya, masyan ka dakwada ni nanang. Ngam sana masyan kan ka kakaasing at trabaho dito. Hindi nga na mo kaninana. Kaslaawan asin na kanya. Ti amo na siguro kat kanayon nga dakwarta. Iso nga aryalat ta, tunggal adadawaton nga. Paayam mo't nga misag paminsan Saan mo tadakas no talagang awan? Diyak nga rod kaya't nagsakit tinakam ni nanang kanya. Kaano pa nga rod ang maawatan da ka? Itun saan na nakabailan ti bagim tagtrabaho? Ay, sana ba nila kay? Tain-inot atong palot ti balakad mo. Paayak mo't idasag paminsan. Iti naibagakon iti damo apas at ti surat ko manang Emmy, arig na nga awan pamilya, tasyak ti breadwinner ti pamilyami. Jakmot ket di sayangan ti maitultulong ko kadakwada. Ngam no maminsan, aglablabos mo't ni nanang ko, ta ultimo para kadagiti adda pamilya na akakabsat ko, ket dawatan na mo't aminan kanyak. No dadduma manang, pampanunutot pa'y ket din ti kanayon nga ibaga ti asawa, nga awan anyaman na kaninanang tirigat ko nga agtrab-trabaho dito'y balasiw taaw. Saan naimot ti asawak manang? Nga mariknak nga damot ken pamabalaw na kanyak no dadduma. Nang runa no makikita na amarigrigata na kon nga agtrab-trabaho. Kas itinakunakon, pagres-resignan nakpayket din, ngam nagkadkadak, tapang panunutak ti suporta ti pamilya di ta Pilipinas. Iti nga rod simmarono a panagsweldo, intad ko matlaang tikid-kid dawan ni nanang ko. Talaga gayam adi ka nagsardeng, aging gay ti di ka nakagatang iti washing machine. Ay katuan na alakay, makita dadan washing machine, saan tayo na amarigatan nga aglaba, nang runa di may sa manugang mau. Kahit di na magmumutlaan ka ni Jose, no nangalaan na iti impaw itna a pinaggatang mo iti dayta. Masapol pa yaya dayta. Basta nang tudon, di huston. Ay nay dayta nakapanunutam abak-bakutan. Nagyaman ka kadimot leji anak mo. Kalpasan nga impawitan na kahit inaramat mo aging matang iti washing machine. Ay, adula amin dayta. Amo na latan dayta. Taam mo na maragragsakan akta intad naman nun jay kayat kaw. Ay yan. Bakit? Saan mo mo't unay Di ka laam mo. Amangan no mabain dalang asaan amang ipaay iti kayat mao. Isungay karkarigatan dya anak tanga ipaay ti amin akid dawan. Ay nagadulakat at taltalang gutanga mo nalaklakayan. Di ka katagyaman tadait itad ni Jose. Nagadukat nga ibagbagamon aya. Huston, sa ukal asao. Maka laklakayan. Adaw mawawag iti cellphone mo, Josie. Saan mo't ang naka-phone book? Si kaman laangan ti Mang Sungbat. Kahalapas at laang ter aramida ki Siled. Sige nga, Rod. Hello? Hello? Nick? Paraw? Nay, nakayumot gaan tatang. Nakaawag kayo man. Ay, Wayne.
Anda kita dito balay na kasinsin ni Jose, iso ang pinaawagan kayo. Kumusta kayo ngay, baraw? Nasayaat kami matatang. Da kayo nga'y, kumusta kayo dita? Mayat Nick. Kaasin ni Apo, nakaradkad lang tamot na tao. Ay, ni Jose ngay gayam, baraw. Adalay ring pas na trabaho tatang. Nga mabitlan, tay baga kada kayo timawag. Sigurado ang magagaranda dyan makasarita kada kayo. Ay, sige man na raw. Kasaritak man, tama iliwak man una yan kan kuana. Mabit lang arod tatang, tay bagak akasarita yo. Hello, tatang. Naimbag man tayo mawag kayo. Mailiwak una yan kada kayo. Oray siyak maad, anak ko. Mailiwak mo't una yan ka na kayaw. Kumusta ngay ti Apo ka? Nasaya at mo, tatang. Ada itay ti pagadalan. Naira na nga agpada ti day off mi ita kaninik. Isong ada kami ita dito'y balay. Anda akita dito'y balay na kasinsin mo, Anita. Iso ti pinaawag ko kan ka, tadyak kayat amang ni nanang mo, ti pagsaritaan ta. Ha? Apay aya, tatang. May panggapitian niya day ta. Ay na, anak ko. Nabayagan, akayat ko ti umawag. Tapno kitawag iti dispensar iti ugali ni nanang mo. Mababain na ka. Taka na yun nga dadawatan na kada kayong agasawa. Basta ka ba alaklakit di. Apay ko maadyak ipaay, tatang. Ang saan ang mabalinday tangar aramidam, Jose. Pamilyado ka na taaw. Nakababait iti asawa. At damot trabahok, tatang. Jakmat daw dawatan kaninik ti patpatulod ko kada kayo. Ang papanpay, anak ko. Nakababait lang ta. Imbes ko mga tinulong kayong mag-asawa para iti pamilyayo, gamay na inayon kami nga obligasyon ba? Tatang, Na ito'y ti may balakat ko, anak ko. Di mo unay panpanuinuyan ni nanang mo. Agkat-kat kamutsak paminsan ah. Dakulin abanag di pa nang papaadal mo iti adim. Kaya di ipatpatulod mo nga allowance may. Maawatan na ko ma, Jose. mga nugumura ni nanang, tatang. Ay awas karbangan na gumura. Nasaan na kami nga obligasyon. Agiaman kiti at tultulungan na kami pa eh. Agina na kamit, anak ko. Panunutang man ti bagim. Saan ada kami lantan ti pampanunutang. Sige, tatang. Ket agyaman ak unay iti pan nakaawat yu. Anyang iti nagsaritaan niyo ko ni tatang. Napaot mo ti pa nagsarita yo, Jose. Di mawat iti dispensar may panggap ka ni nanang. Ah? Oh, makitam? Di husto dyan bagakon kay di. Asaan niya ayunan ni tatang dagitar aramidan ni nanang. Naimbag pa'y nga rod ni tatang taman nakaawat. Maawatan na ti sitwasyon ko. Basta edad mo lat ti pagrabangam. Ngam no may papanmot ta niti sabali a kapritsyo ni nanang. Ay kayo sabali na saritaan day ta. Ay, naimbag pa'y ni tatang ta kumustaan na ta. Ngam ni nanang, awa na pulos. Sala umawag no damasapol na. Mala, usto daytan. Saan na dayta ti paglidayam, bakit? Umanay na pakaragsakan ta, tamaawatan na ta ni tatang mo.
Naimbagtasin mangpat kan Jose. Mabisina kon. Napakan kun ta anak ta. Pasensya kan. Inlapas ko pa ngamin nagitirumbang nga aramidag sa ak nagawid. Ini, aguray ka man Jose. Apay akas tatilangam. Agkakapsot ka mo it. Itay pa nga rod ama ditiriknak. Nam ingkarkarigatak nga inlapas nagiti trabaho. Nagfailak mo ta ni tilib ko. Ta talaga amariknak nga kakapsutak. Ay sus. Nagsakit ti bagbagik. Jose, sigurado ang naornungan ka ni Tibannog. Daytan ti ibagbagak kan ka idi pailaeng. Saan akanayon anapigsa ka? Sana bale, tamakaina na ak iti sumagmamanong nga aldaw. Alang arod, ingka agpulusan tayo sa gana kong timakan. Mangantan, sakan tag tumar iti agas. Tapno makaina na kamutan. Ingkan kano ti pamagbaga kanyak ti asawak manang Emmy. Gaputa ti pampanunute ket ti maipatulod ko dita Pilipinas para kadananang. Iso nga uray addan rikrik na ket mapanaklat ta ag trabaho. Ngam nalabit a husto ti asawak. Ana urnungan akon iti bannog. Iso nga iti daydi a panagsakit ko. Kimmapsut unay ti bagi. Ket isumeten tinamkatan ti asawak anang paresign kanyak iti trabaho. Awan na aramidak manang, gaputa husto met ti rason ti asawak. Nagresignak nga rod asaan nga ammo dananang. Ket iti maysa nga aldaw, ni Nanang ti umawawag. Hello, Nanang. Nakaawag kayo man? Kumusta kayon? Damagang pa ilaang no apay nga imawag ak. Ay, amumlat ka na. Apay nga, yan mo pa impatulog si kwartamay. Ay, pasensya kayo, Nanang. Nagsaksakitak ngamin iti nabayag. Isoodyak nakastruk iti trabaho. Kinapudno na. Pinag-resign na kon iti trabaho ni Nick. Anya, ay di pa'y katawaan ng trabaho. Ay kasano kami nga ay. Patayan na kami iti bisay. Saan mat nga iti kasta, Nanang? Itad mi matlaang ti para kada kayo. Iso na laang ta medyo madelay ita. Taur-urayak pa'y nga agsweldo ti asawak. Makita, dahita ti bunga ti ginawan trabaho. Masapul nga urayam no kaano nga da ito da ita asawam. Ay, kasla kami mo tanagur-uray iti limos na. Ay, saan mo ta, Nanang? Napagsaritaan min nga dalat ta ipatulod mi apara kada kayo. Ngam urayan tayo ti panagsweldo na. Apay, nadagsan aya unay ti sakit mo. Tanag-resign kan iti trabaho. Saan mat, Nanang? Ngam isumot ti kayat ni Nick. Panawan ka nun nga aginanaak matan. Kat asikaswag ka nulaangan ti anak mi. Iyurayo labiitan, Nanang. Ipatulod to ni Nick ti kwartayo. Katanya pa'y nga ron ngay. Sige no isuti ko na. Awan mo't maaramidan may, no kastan di sitwasyon ita. Agyamanak, Nanang. Iyurayo labiitan.
nagsakit ni Jose ko nambakay. Wen ka now, iso nga aging gaita kat awan pa'y pawit na. Ay nako nakon kat nga dadakes anapasamak kan kuana. Kasanaw kat patayin na matan tibagi nang agtrab-trabaho para kadatayaw. Ha? Oo, kamot alaklakayan. Ah, Saan mo't anadagsan ti sakit na? Apay ko mapagdanagam ngay. rumbeng laeng agdanagak ta anak tangarod na ijay. Kan adayo ta ayan na. Oray man kat adda ijay ta asawan. Dumalata nga iparik na ta mayt amadanagan ta para kan kuana. Ay na, aday ta ka man ang nalaklakayan. Sapay, dandanin ti kasangay ko. Ah, Ag-birthday ako maitiing grande. Iso dumawat ako maiti pag-birthday. anya? Amom lang araw din nagsakit di anak mo. Dawatan pa'y laeng. Katadamat di asawa na amang tag. Gumguna na ta pinag-resign na iti trabaho ni Jose. Makitam, awan pa'y gaya man trabaho ni Jose. Ay, agbain kamot iti manugang ta. Anya ko matipagba'inak ngay. Mawagak tumankit di manan ni Jose. Taibagak nga isagana nati pag-birthday. Josie, naipatulod kong ti allowance da nanang. Agyaman nak. Imawag nga rod itay ni nanang. Kat imbagak ang nagsakitak. Iso ayur uray ko ti sweldong. Tapno may patulod ti allowance da. Katanya nga iti kunana. Imbaga man nag-resign ka na iti trabaho? Wen, naibagakon. Kat amuklatan ama di tinumnum na. Di naktupay kinumustay di imbaga ka nagsakitak. Hala, bayamon. Di napatag. Naimbagan kan. Aw-awatom latan dya inam. Kas dya nga mina talaga no sumalog ang tipig sa ti tao. Sabalya talaga ti ugali ni nanang. Pasig akwarta ti amuna. Kunak no agbaliwan tabim makutan. Ngam kaslaki maro pa'y kitdi. Di mon panunutan day tabakit tapno di ka ma-stress. Ang mga numabignat ka pa'y. Asikasum kat tindag ito imot ko amakan. Tamangan tayon. Mabisinak mo't kahit. Alang arod, tawagak mo't lainton madamdaman ni nanang. Tadamagak no naawat dan ti impawit mo. Nanang, naawat siyo ka din dyan impawit ni Nikakwar tayo? Word, naawat mate. Ay, naimbag nga ron ta imawag ka. Panayunak ko madya impawit ni asawam. Nakayat ko nga imbitaran amin akaruba tayo intun kasangay ko. Ha? Agimbitar kayo kunayo, nanang? Ay, siyempre Amuda nga ang anak ko dito abroad. Isarum bang laang nga ang kasangay ak itiing grande. Nanang, maawatan dak ko ma. Amuyo mat nga awan trabahok. Mangnamnama akla ang iti sweldo ni Nick. Iso akid dawak kumaano mabalin. Alaan nyo pa'y lang iti allowance yo ti pag-birthday nyo. Anya, ay saan nga umanay day jay? Ado ti umay asa nga ileg? Pasensya kayo, nanang. Ngam mabainak a dumawat manan iti asawa. No kasta. Awan maipatulod mo. Intun sumaruno asweldo ni Nick, nanang. Sige No, iso di ko na. Jak na rodan ag birthday. Gandi ka muntan ag ipatpatulod iti allowance may. Takababain mo ka na kayo nga agasawa. Hello? Hello, nanang? Ay, inidap ng ti cellphone na. Una yun ni nanang. Di la makaawat mo tan.
talon ni Nanang Nick. Di pa'y dumngagmat iti palawag. Apay aya, anya tinapasamak. Inawagak na rod itay. Dumawdawat manan iti pagsagana na kano inton kasangay na. Kunak nga ikisay na pailaang iti allowance na iti paggastos na iti panagkasangay na. Ngam nagungot kit din. Anya? Di pa yung makapasayar iti rik na. Imbaga na nga uray saan ta kanon apawitan ida. Ultimo allowance da. Ha? Ani, mabalin ayamot aditay da ikanita allowance da. Day tangarod kat. Kat kasanong no di na kayat nga awaton. Mabalin ayamot. Basta patuludan tayo da iti kwarta. Awan tumutla ti mabalin na, no di ti mangawat iti pauit ta. Mababain akong kan ka. Kapoy ti kasdi nga ugali ni Nanang. Nang runa itata si katimang mangged. Josie, di mo panunutan da ita. Oraan niya ti mapaspasamak, saan tayo dabaybayan. Itad ta ti para kadakwada. Isa mabalin ka di. Di mon buri-burin ti panunot mo, may papaniti da ita abanag. Napatag ka kanyak. Iso nga amin nga ipatpatag mo iti piyag, napatag mo tang kanyak. Katkaraman di tandag iti dadakkel mo. Iso nga ikarit Josie. Jak tulipatan ti obligasyon ta para kadakwada. Agyaman Nick. Patpatgan ka mat unay-unay. Manipod iti daydi aldaw a maudi a panagsarita mi iti inak manang Emmy, di napulos kayaten ti makisarita kanyak. Ti amak ti sumungsungbat tunggal awagak ni Nanang. Ngamkas iti ingkari ti asawa, saan kami a nagsarday a nagipatpatulod latta iti allowance da, nang runa ti para iti kabsat ko nga agad-adal, agingga iti panagturpos na iti kolehyo. Ita, adamot na saya at apanggadan na. Kat ison timang tultulong kada kami amang ipapaay kadagiti kasapulan dananang kantatang ko. Kabayatan ti panawan adinak ikaskaso ti inak, awan ti kinid daw mi nga agasawa iti namarswa, no saan ati patinayon asalun at dagiti dadakkel ko. Kat iti panaglabas ti panawan, ininot a nagsubli ti sigod alinnangan mi kaninanang. Kat ti pakaragsakak unay manang Emmy, saanan akas iti sigod ti ugali na. Nagbalinan aman nakaawat, kat amunan ti makontento iti noanyaman a maipaaymi kankwana. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Josie. Pagayam ko a Josie, amok anarigat ti sasaadam kadagiti naglabas nga aldaw. Ngam nagasat ka, tanaadaan ka iti man nakaawat nga asawa, nga iti likodan ti kasjay akababalin ti inam, kat nakasagana latta at tumulong, kan mangipaay kadagiti kasapulan da. Narigat ti agbalin amay sa nga OFW. Tila ang pagsayaatan na itibiyang mo, kat agkakadwa kayo a pamilya iti pagilyan nga ayan nyo. Maragsakan akmat ita, tanasaya at manan tilinangan nyo nga agina. Kan namin pinsan pa yan, nagbaliw ti inam, akas itinakunam. Kararag ko asapay kuma, tagtultuloy yan tinasaya at atinunosyo, tapno agnanayon moten ti subad ti ado a sakripisyong. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Bintun, mapu